akuluakulu tumakamba zoti pali anthu amene akutipula pa ground osati masewera koma ndi mayi Roza Mbilizi wiki tusiku mathatu masiku sakumadutsa osakamba za iwo ndabweranso ndi ayowa amama inuyo mama Roza Mbilizi ndinu wani mmatha kwambiri ndi ntchito imatha muphunzitse kwa anzanu ku Blantyre magayi mama Roza Mbilizi tukukafika kumene kuja basitu ndikukangoifaya ndikuti kuithira fire Blantyre water board amwene zausiru musapange zonena kuti no anthu azilephera kupezeka ndi madzi ndende ngokuchotsani ntchito basitu palibenso zonyengerera chanizani amayi amene wawa mondilole ndifotokoze nkhani bwinobwino kunena kuti anduna oyang'anira za ulimi kunoko ku Malawi omwenso ndanduna oyang'anira za chitukuko cha madzi kunoko ku Malawi amayi Roza Mbilizi amene oto ndi zonena kuti lero anamukiratu kupita ndithu ku Blantyre water board koma ofesi yawo kumeneko akuluakulu ndikukumana ndi akuluakulu kumeneko koma afunso tino vuto lanu ndi chani kunena kuti no anthu mu Blantyre azisowekirano madzi akumwa mipopi itauma ndithu basi chonsecho ntchito yanu inoyo ndikupereka madzi nawo mukuziona ngati kuti ndi business chabe simukutha kuona zonena kuti pamene pamukuphinja miyoyo ya Malawi chifukwa tu Amalawi amadalira madziwo kuti amwe kuti no achape kuti no kaya sambe kuti zinthu ziyende pakufunikira madzi amenewo nawo inu mavuto madzi akungodula madzi osamatuluka chani muibe nazo ntchito mukakhala maofesi kaya makhala busy kaya ma TikTok kuonera TikTok basi teri busy penepo akudukula azimayi basi mama bwana kumeneko mungopanga zenzo ndithu zimenezi ndengati zipitirire ndikupatsani warning kunena kuti ngati simugwira ntchito izi kupitirira ndizangobwire next time palibe zonena kuti ndizakambirana kuti ndakuwuzanizi ndizi ndizakuthothola ndizakuchosani ntchito zimenezi sizoyenerera ya zoona ambasi ino anthu azidandaula kumakambabe kunoti anthu akudandaula ku Blantyre kotokotera kofanzi ndikuti yakhaye kudandaula mipopi simukutuluka madzi plus ndikuti kuonjezeraponso madzi ajaso adzikaponso ti mabiluso pamwamba ponso toonjezera munaive jeyo magawa chibilu basi chachikulu ati madzi atayika inapulika paipi basi ndikubatengano bilu imene patayika madzi amazinga amene uru nda 2 million ndewe inaliyese mutenga 2 million tili makastomala ndekuti okwana kaya ndi 100,000 tatenga ndekuti unaliyese awene apa pene popo kodi aonjezedwepo kandrama kuti pakana ndithu alipire madzi atayikachi zimenezo kumakhala zikumachitika pa water board ndi zimenezo plus ndekuti yosiya madzi anthu ndekuti azisowa madzi nawo ndekukakhale kusite ngatuko musite ngatomo sumakhala zitsimero ndekuti no mijigo tusimakhala moto anthu azichita kuyenda mitunda italitali kukasiza madzi komwe kumene kungapezeke madzi mwina makako chitsime kuti no anthu aphike kuti anthu amwe madzi kuti anthu zosayenda zimenezi zoti apa pande ndikupatsani warning ngati simukonza zimenezi ntchito ndikuchosani nzokhazo kodi zomwe amayankhula kumene kuja kuti anayamba solo kuwauza nonso pano anthu amenewa aku Blantyre water board kunena kuti akuluakulu mukamakhala pano ndi maziwa zonena kuti mumagwirisano ntchito nonso pano region ngati chifukwa chonena kuti iyayi kumareferere ngongole zambiri ndeti kwene atibweze chanifake tikumatchaja anthu zotchajatu madzi kwambiri izi zimene zamitengo tikuitizire nazi mwina simukumvetsetsa akuti tunde kuti msonkho amala ajena anthu aku Blantyre zilipira 44% itu pamadzi paja zilipirapo 44% ya msonkho pafupifupi half amwene nkhani yake akuti afuna abweze ngongole kaya mabiliyoni angati kamene ali nawo water board ya ku Blantyre sizoona zimenezo anakubwera uyuyo Roza Mbilizi kunena kuti ngati zili zimenezo inu mesa kuti muli ndi program yone kuti matha kupereka madzi otino alibe misonkho madzi opanda misonkho amene ajawa anamakangara ochipirako tapangani zimenezo mupereke ndekuti pamene mukhala ndi makastomala ochuluka mwakhale ndi makastomala ochuluka muzikhala ndi ndalama zochulukaso
Koma papa anthu azika sankha ndekuti ena kumakatunga madzi kuzitsime kumene akwanitsa kumejigo kuti ndekuti no muli makastomala oja. Koma khala makastomala ochuluka ndekuti mupezeke zone zomwatolera ndalama zochuluka, mukatolera ndalama zochuluka mungabweze ngongole zanozi. Mwana kumaona kuti mzimayi ndi wanzeru kwambiri, osati kumangobwera ndikungokalipira koma kumamvesesa zoti kodi zochitika ndezani, mavuto ano ndezani pano. Iyayi komatu ife tili ngongole ndikumathandiziraso mabulutu owuma mituwo konena kuti mwina mwake ambe kuyang'ana njira zoti no angathetsere mavuto awo. Poyamba guys, mzimayi ameneyo sindinkamumvetsetsa kuti kodipira muthalika anasankha anaona chani mwa mzimayi ameneyi. Of course ndikuzozona kuti mzimayi ameneyo anali ndi kesi ina yake ndi achina kodi anali achipita mukhitho kaya ndikuti kubwera achina kaya anali achina kaya chisale kaya MCP ina kukakoka mpaka nokafikisana nawo ndithu pa khoti ya I know kuti anali ndi kesi ngati imeneyo kuti ankagwira ntchito kaya kunali kuyema kaya kunali kuti nthawi imeneyoyo. Komano ndikadabwera mzimayi muti kodi ndi ana akapezeka bwanji no mugulu la anthu amene wawa fachina chisala chatacha mukhitho adza ndifanzi yonena kuti very powerful guys ndi akamagundidwa akandidwa kuona kuti yehe ndi mmene mmapangira zinthu zanuzi ndi mphamvu zomwe muli nazonse anthu amathoma ngokuoperani patali pamene papezeka kajeni amene yotiyani mutapeni certificate yake njosapanga mmangeni chisaleyo tani zinthu ngati zimenezo zoti kaya milandu yake we don't know kuti sizikuyenda bwanji kodi mmakhoti mmene nthawi inake kumayitana makosana amenewa tizimva kuona kuti milandu yawo ija ili patino fanga tili yabodza ndikuti kadziwikire pa khoti kukakhala chete choncho. Anyways blade nangopanga Bwanji. Koma ndimafuna kunena kuti amayi Roza Mbilizi sindinkamvesesa nthawi imeneyo kuti anapezeka bwanji museko imeneyoyo. Now I understand kunena kuti mayiyu ndi wanzeru kwambiri ndipita muthalika amaziwa. Tikamakamba za nzeru fanzi maona ngati nzeru ndekuti ndikukhala ndi nzeru mutu. No, imeneja there is a difference, you know, between intellectual intelligence and yosiyana kwambiri. Social intelligence, intellectual intelligence, practical intelligence ndikukamba za nzeru osati za pabuku za mklasi za makope koma nzeru zotha kuona mmene background pakuyendera ndikukonza zinthu background. Imeneja imatchedwa kunena kuti no a very good sense of initiative. A deep sense of initiative. Kumaona zonena kuti ntchito yangayi kodi mu office mwanga musowekera zani, kodi ndizingokhala pa deski ayi kodi ndingagwira ntchito motani, nditagwira ntchito mosiyana nzipita pa ground bwana ndikuti kuti ndikafike pa ground ndikuti kumene kukufunikira ineyo kuti ndikafikeko kuti kuli mavuto eni ofunikira nduna ikafikeko osati kumangoyenda chisawawa koma nduna ikafikeko ndikukabwere kusintha. Nawo kumakhala ndili ndi njira zomapezerano kumene kuli mavutoko konseko kena nkuzika pa desk pa nkomando mawa ndizayendera kwakuti kumene koko vuto atendera kuti ndikapanga zakuti ndikapanga zotere tikafuna kuti zakuti sinthe mavuto I think tikathandizira anthu akuti mwina mwake titaka challenge akoko or titakaonikira kuizi kumaphatikiza nzeru zomwe ali nazo mmutu za classes zangu zaphatikizaso nzeru zomwe ali nazo pa ground kutakataka magayi chonchino achina boshiraja sazibwera ndikumayamikira muzidabwa magayi ako MCP apanika kwambiri chifanda amene ali kumbali otsutsa akulephera kuti even atsutse zimavuta kwambiri kwene kuti mutsutsa bwanji because these guys are working on the ground. Mwayiona sangalephere bena aka kumakalanya here and there ifendeto kumabwera ndikumaza agaza so amene ajaja kumaona koma MCP kulephera kuti itsutse fo chonena kuti anthu ngala wachi na Roza fachi Mbilizi wawa achina ndekuti mwana mveka ajawa amene achachina jeni mathanga ajawa na jape ajawa fans imene iyi kugwira ntchito osati masewera achina chisale achina mukhitho akugwira ntchito pa ground paja nkumaoneka kunena tino apa ndezi kutheka porapa ayi lero tipange chonchi lero litingokuuzani zonena kuti inuyo mumatha amayi Roza Mbilizi mukamapita lero likukapita ndithu kuti mwagwira ntchito yanu mwakafika ku nyumba kwanu mukufuna mupumule nthawi yopita kukagona muziwe zonena kuti inuyo nyota takupatsani yapadera kachipewa ndetatani takuvulirani inuyo mumatha ndipo ntchito mukugwira izizi ndi zimene zikufunikira. Know that kuti ntchito inuyo matha ndi mukugwira mukusintha zinthu mukutakata pa ground pa akuti